Iọkwe aolep, iọkwe aolep. Kaṃṃoolol Anij kōn juon raan eṃṃan, juon Sunday aiboojoj. November 12 raan, 2023. Kaṃṃoolol Anij kōn jouj eo an kab kuṇaak an kōn kōj. Tōpar juon raan. Kab eñin ej jibadekḷọk jikin jar kein, jibboñ. Bọkun jibboñ jej. Im kain ṇe bar joḷọk tōñal. Ejjab tōñal ak kain ṇe ewọk baj naan e. Eñin ej kōtọj. Kōtọj ṇe. Bọk im jibadekḷọk jikin jar ilo jibboñ. Kaṃṃoolol Anij kōn juon raan eṃṃan. Ekwe. Ekwe. Eṃṃan.